Сәлем достар, мен қанама қош келдіңіздер. Бүгін бізде менің каналда өте танымал болып кеткен челлендж, ол менің аузымда не бар, бұл 4-ші бөлімім. Ал бүгін менде қонақта Зарина и Айша. Бүгін екеуі қайтадан біздің ереже бойынша 7 заттың дәмін көріп, оны не екенін анықтайды. Және де ұтқан адам, кім көбірек тамақты дәмін сезеді, сол адам ұтады. Вот, сондықтан да кез-кез басайық. Үші бізде отынау. Қазір оны бастаймыз. Астына датта несіне сұмайын, бір жинарелінен бастайып. Так. Это ужасно, вот. Асты? Я хорхаю. Үрлеме олай жүндісің ба? Үш кетті ғой бәрі. Үрлеме жүнді ұлпаға құлсың. Әкен жия. Ол мен емес. Ашын ағызында а деп тұрш, болды үрлемеш. А деп тұрш, и все. Айша седе үрлеме а деп тұр, ашын. Все. Ашын ба? Геркулес. Геркулес мен айтам. Айша Түкіресің ба түкіріңдер? Кеп бермес, но! Бірде бір. Жа, алсаш. Ой, сәйке саған кеген әсемен. Шашыл кеттен жүрген. Давай, әкем. Аш. Так, ол бізден өнен нәрсе болу. Я знаю, попкорн. Попкорн. Так, подожди, екен попкорн ғой, а? Попкорн. Аха, дұрс емес. Бұл бізден әндай хлебцы. Ааа, я же знала, блин. Жоқ, все. Так, вот. Юсимен ұра бересін. Аш шашты аузында. Орлы мен шек істемеш. Аш шак. Оп! Кешеш. Давай. Аш. Растительное масло. Фу! Зайка, ты сюда локсы. Мен че туп қойдым. Ужас просто. Аша не кинул. Сендерге бір дене айтайын. Су үш сендер алдарында барау. Сендерге бір дене айтайын ба? Мен в детстве оны пила. Не шыма? Қалай шесін? Ұрыс қой? Мәрі шықтар. Қаз Айшаға плохо стала кішке күте тұрайық. Боше? Келесі Айшадан басайығы, Айша ұзындыш. Сал айтпандар жәрі ма? Тәрі сезіп қоғынан мен. Ой, подожди. Айша ұзындыз айқы. Үрлеме Айш. Я знаю. Корица. Дай, Айза, кому, Айша? Я не знаю, что это такое. Ну, предположи хотя бы. Вот теперь воды дайте. Су. На. Не ой, шайма. Дай, кому, Айша, не су, на. А где мой? Фу. Сен шай деді, но корица деді. Корица. Анда болады ғой сухой чай ішілді. А, оңай емес, оңай емес. Фу! Дай кәмізге қарап жүріп айын кеттің. Фу! Мен қал құш жүрі. Что происходит? Не істейм енді, айтш маған. Фу! Дай кәсі ғафанның көрсетін жүр, это ұрыс. Ух, кәй маған кішке плохо стала, кішке жүрден болады жүрі. Еші чихнул мен, бәрі мұрыным айтты. Так, подай. Дай кәсі ғазындаш. Келесі сат ұрын. Қандай нормальный нәрсе мен? Аузында жүр. Сыр? Сыр? Ну, қандай? Плавленный? Плавленный сыр. Президент? Жоқ, творожный сыр. Торттарға қосатын. Енді тапқан жоқсыңдар. Окей. Нормальный мекен дәмі, екен ең наған сияқты. Можешь еще? Давай. Давай, аш. Айтпа сыра, сүкірсаған кішкен дәмін көрсей, айтамай қаласың. Фу, басқан алып кетті. Аш сайка ұлдың. Мен бір жайтам. Фу, басқа нәм келеді қа. Перец. Есінен басын жаңады жаман. Перец ба? Лайк айтсың. Симон, я же тебе сказала. Бұл перец емес. Подожди. Жоқ, бол сен айтпайсың. Санаумай сенгі, давай дайка. Фу, басқа нәм келеді есінен масқара. Бұл десе маған көп сала жерім, прям целую ложку. Жоқ, екі бір десе де салам. Приправа какая-то. Да. Ну, енді какая? Похож на перец. Аха, иісі очень қатты ұқсайды перецке. Шашлычная? Жоқ. Бол айтам, мускатный орех. Мен бұлай ойламас едім бұны, ондай дәмі бар екенін ше. Дәмі ужас просто, ужас. Су! Ей ба, жай, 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 мә, сен үш айшаның суына жамасын.
Считай шанс он жил. Давайте, сонгу затенда. И все, что ли? Давай, дай-ка. Дай-ка нам. Ну, был татты девай там. Татты девай талам. Дай-ка айтсет мурч. Ну, татты был негізі. Такой абрикос дейші бар. Гербер. Ну, со вкусом. Со вкусом абрикоса. Тыквы. Тыква абрикос, дұрыс емес. Со вкусом груши. Да. Мен кішкене сестренка болған, я соны гербер сені деп қойдым. Көремсің бе? Грушен деп шығады ғой. Давайте ал, ашыңдар. А дай как салафан көрсет сіздерге, то ужас. Жүрегім кетеді. Я көрсетпе. Өз көрсетеді қазір. Салафан қараса дай как мүмкін. Көрсет дай как салафанымды видео. Жоқ. Көрсетсе қашан видео қалған? Ой, ладно, блядь. Қайша сіздерге саған қиын болды? Тапқан, дәмін сезген. Мұстан, орех. Ну, перес па, не? Жоқ, мынау мұста тәттірі корица дәм тәтті. Корица мен. Ойлайсың, аузына ұнтығып жатқан сияқты қой. Но ол дыхательный системаларды жабады. Мен сізден не дейді? Ал оңай қайсысы болды? Сыр? Маған. А маған білесің ме? Май болды. Сразу таба сағандарын. Май? Май ма? Мен ең бірінші қандай нотын ең бірінші прайс таптым. Геркулес па? Иә, соған оңай болды. И геркулес. Сразу таптым ғой. Қазақ қи қыздарсыңдар ғой. Қазақтың қарапайым қарадабалақ қыздарсыңдар. Бұл да рухани жаңғыру болды. Достар, туған адам бізде 2 чайная ложка. Чай қасық корицадан аузын салады толтырып. Негізі бұл оңай деп ойласаңыздар, жек көріңіздер, потом көресіздер қиын екен. Ал, айша ма? Қалдыңа қайша алмай. Ал, тоша мен ложкам ба? Иә. Енді тұр ғой, корица отыр. Давай. Алға сұқ. Дейін ба? Аузына сал. Толтырсай ба, болмайды ғой. Деуім керек па? Аузын сал, кішкене бір хотя бы 5 минут салшы. 5 минут? Екеуін кездесіп сал. Екеуін кездесіп сал. Сразу. Түкіріп тастамай. Давай сал. Екеуі салсай, аузын салып алғанда сразу саласың. Түкірме екеуін сразу сал деп тұрып қой. Қазір. На, келесің сразу. Алып берейінші. Аш. Аштай? Аузын жаппасай, олай не кесті. Вот. Неге де сіз мені оңай деп ойласаңыздар, өзіңіз жек көріңіздерші үйде. Ол мындай порошок болғандықтан мына жерлердің бәрін жауып тастайды. Қиын ба? Сөйлеп көрсей. Отырған қалай екен. Сол сөйлегенде прикольно бәрінен де не шығады порошок. Сөйлей алмайсың. Артур ба? Достар, сіздерге егерде бұл видео ұнаса, лайк қойып каналға жазылыңыздар. Сіздермен бірге болған бүгін Зарина, Айша, мен Ботафай. Келесі кездескенше, всем пока!